Bernadette Figaroa Geerman, kabesante di Kolegio Lauro Wernet Paskel, manera muchanan konosé mi, Jefrou Eta. Awe ta un dia grandi pa Kolegio Lauro Wernet Paskel. Nos ta tin presentashon di Leerorkest i mi tin ku bisa ku nos ta tin direktora di e skola i nos ta tin prome minister tambe, mayornan pa bin a wak e presentashon di e muchanan. I ta muchanan di klas dos ku ta haya e formashon general di músiko, na manera ta bisa na hulandes algemene muzikale vorming. E muchanan di klas tres ku nan instrumento di nan eskohensia i nan haya un durante un aña eskolar nan haya lès di músika di diferente maestronan profeshonal di músika i awe nan a demostrá kiko nan a siña den un aña eskolar. I mi tin ku bisa ku mi ta hopi orguyoso di nos muchanan i mi ta hopi kontento, agradesido espesialmente di tin un proyekto asina bunita na nos skol unda ku nan ta yuda nos, nos leerorkest ta yuda nos pa yega na nos meta di forma personanan mas holistikamente den futuro. Masha danki.